Merḥba yes-wen ay atmaten, a taysetmatin, azul fell-awen. Nneɛma d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad tili fell-awen ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Kenwi daɣen ay atmaten, kenwi daɣen a taysetmatin, wid mazal ur numin ara s ugellid Sidna Ɛisa, lameɛna i d-iṭṭalayen ar lbernamej-agi-ni, mreḥba yes-wen. Nneɛma Ṛebbi ad tili fell-awen. Ass-agi-ni ad nehder ɣef wayen yellan seg wid i d-ixeddmen uguren deg txerrubt ugellid n Sidna Ɛisa. Ddurt iɛeddan, lbernamej iɛeddan, nehder-d i wakken win iǧehden ad irfed win ur nejhid ara. Win izemren ad irfed win ur nezmir ara. Nenna-d daɣen i tikkelt belli win itetten ur ilaq ara ad iḥaseb win ur ntett ara, neɣ ad ittqejjim deg win ur ntett ara, win daɣen ur ntett ara ur ilaq ara ad ittqejjim deg wid itetten. Ass-agi-ni, ay atmaten, ad nɣer deg wawal n Ṛebbi, wa nẓer d acu i d aɣ-d-inna. Tikkelt-agi-ni d nnuba taneggarut yeɛnan tabrat-agi-ni i yura Bulus, ṛṛasul n Sidna Ɛisa, i txerrubt-ines i yellan deg temdint n Ṛuma. Yenna-d Ṛebbi deg wawal-is. Lecɣal n Bulus. Ɣef wayen i ken-yeɛnan, ay atmaten, tḥeqqeɣ belli teččurem d leḥnana akked lefhama, yerna tzemrem ad temyeḥnum way gar-awen. Ɛemmdeɣ ɣef imeslayen-agi i wen-uriɣ di tebrat-agi i wakken ad wen-d-smektiɣ ayen akk i tlemdem. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi i yi-d-tettunefken, i lliɣ d aqeddac n Ɛisa Lmasiḥ ɣef leǧnas nniḍen. Tura ccɣel-iw d abeccer n lexbar n lxir n Sidi Ṛebbi i leǧnas ur nelli ara n wat Isṛayil, i wakken igduden merra ad uɣalen d lweɛda yeṣfan s Ṛṛuḥ Iqedsen, d lweɛda ara iɛeǧben i Sidi Ṛebbi. S wakka, di tikli-inu akked Sidna Ɛisa Lmasiḥ, zemreɣ ad d-iniɣ ferḥeɣ s lxedma i yi-d-yefka Sidi Ṛebbi. Axaṭer ma yella wayen iɣef ara d-ḥkuɣ, ad d-ḥkuɣ kan ɣef wayen i yexdem Sidna Ɛisa yis-i, ama s imeslayen, ama s lecɣal, i wakken igduden ur nelli ara n wat Isṛayil ad ḍuɛen Sidi Ṛebbi. S licarat d lberhanat i d-iḍerrun s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen, i beccreɣ lexbar n lxir n Lmasiḥ si temdint n Lquds armi d tamurt n Lirya di mkul amkan. Inig n Bulus. Xedmeɣ lmeǧhud-iw i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir, anagar anda ur yettwassen ara Lmasiḥ, i wakken ur bennuɣ ara ɣef lsas sbedden wiyaḍ. Xedmeɣ am wakken yura di tektabt n nnbi Icɛaya: "Wid iwumi ur d-yettwabeccer ara ad walin, wid ur nesli ara yis ad fehmen." D annect-a i yi-ṭṭfen acḥal d abrid ur n-usiɣ ara ɣur-wen. Tura imi fkiɣ lxedma-w di tmura-agi, yerna acḥal iseggasen aya i ttmenniɣ ad ken-ẓreɣ. Ssarameɣ ad n-ɛeddiɣ ɣur-wen mi ara ruḥeɣ ɣer tmurt n Spenyul. Ur ttruḥuɣ ara alamma sɛeddaɣ kra n wussan yid-wen, i wakken ad nemyussan. Yerna ma yella wamek, ad yi-tɛiwnem ad kemmleɣ abrid-iw. Ma d tura ad ruḥeɣ ɣer temdint n Lquds, ad d-awiɣ ayen ara ɛiwnen iqeddacen n Sidi Ṛebbi yellan dinna. Axaṭer atmaten-nneɣ n Masidunya akked wid n Akaya jemɛen-d ayen ara fken i watmaten-nneɣ imasiḥiyen n temdint n Lquds i yellan d igellilen. D tidet, ayagi xedmen-t s lebɣi-nsen, lameɛna imasiḥiyen n temdint n Lquds uklalen lemɛawna-agi, axaṭer akken i weṛten yid-sen lberkat i sen-d-ifka Ṛṛuḥ Iqedsen, akken daɣen nutni tura yewwi-d lḥal fell-asen ad ten-ɛiwnen di tegnit n lexṣaṣ. Mi ara sen-fkeɣ ayen akk i sen-d-jemɛen, ad ikfu ccɣel-agi. Imiren ad ruḥeɣ ɣer tmurt n Spenyul, ad n-ɛeddiɣ ɣur-wen. Ẓriɣ belli mi ara n-ruḥeɣ ɣur-wen s lbaraka tameqqrant n Lmasiḥ ara n-aseɣ. Di leɛnaya-nwen, ay atmaten, s yisem n Ɛisa Lmasiḥ Ssid-nneɣ, d leḥmala i d-yettak Ṛṛuḥ Iqedsen, ad wen-ssutreɣ ad yi-tɛiwnem ad tḍuɛum ɣer Sidi Ṛebbi fell-i, i wakken ad yi-ssemneɛ seg ifassen n wid yugin ad amnen di tmurt n Yahuda. Yerna ayen akk akka ara yawiɣ i watmaten n temdint n Lquds, ad ten-yaweḍ di laman i wakken ad ferḥen yis. S wakka, ma yebɣa Sidi Ṛebbi, ad n-awḍeɣ s lferḥ. ad steɛfuɣ dinna ɣur-wen. Sidi Ṛebbi yellan d bab n lehna, ad yili yid-wen merra. Amin. Nnehwat tineggura. Ad ken-weṣṣiɣ, ay atmaten, ḥadret iman-nwen ɣef wid i d-ittawin beṭṭu yernu sskarayen ccwal. Bɣan ad wen-sɛerqen ayen i tlemdem, sbeɛdet iman-nwen fell-asen. Axaṭer imdanen am wigi ur qeddcen ara ɣef Lmasiḥ Sidna, meɛna ɣef iɛebbaḍen-nsen kan i qeddcen. S ukellex akked imeslayen ẓiden, ttseḥḥiren ulawen n wid yesɛan nniya. Ma d kenwi, medden merra ẓran tḍuɛem Sidi Ṛebbi, d ayen i yi-sferḥen. Ttmenniɣ ad txedmem ayen yelhan s ṣṣwab. Ur ttaǧǧat ara abrid i cceṛ. Sidi Ṛebbi yellan d bab n lehna, ur yettɛeṭṭil ara ad imḥeq Cciṭan yerna ad t-yerr seddaw iḍarren-nwen. Ṛṛeḥma n Ɛisa Sidna ad tili yid-wen. Gma-tneɣ Timuti, win iqeddcen yid-i akked Lusyus, Yazun, Susibatrus, ay yettilin ttsellimen-d fell-awen. Nekk, Tirtyus, i yuran tabrat-agi sɣur Bulus. Ad rnuɣ sslam-iw fell-awen s yisem n Ɛisa Lmasiḥ. Yettsellim-d fell-awen Gayus, win iɣer ttiliɣ anda ttnejmaɛen daɣen watmaten merra. Irastus, win yeṭṭfen asenduq n yidrimen n temdint, akked gma-tneɣ Kartus, ttsellimen-d fell-awen. Ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad tili yid-wen merra. Amin. Ifuk Bulus tabrat-agi-nni s sslam ɣef wid yellan deg txerrubt n Ṛum. Meɛna yefka-yasen-d kra n nnehwat. Yenha-ten-id, daɣen icekkeṛ-iten f liman-nsen. Deg teswiɛt-nni, tettwassen txerrubt-agi n Ṛuma, belli d taxerrubt iǧehden s liman. Meɛna Bulus yekteb-asen tabrat i wakken ad ten-isɣer, yerna i wakken ad asen-yini belli yebɣa mliḥ ad d-iruḥ ar ɣur-sen ad ten-iẓer, yerna yebɣa daɣen ad iɛeddi ɣur-sen, syin ad iruḥ ar tmurt n Lispanya. Deg tebrat-agi-nni, yenna-d kra n leḥwayeǧ, yenna-d belli lxedma i yebda ugellid ur tt-yettaǧǧa ara d azgen, yettkemmil-as. Yenna-d daɣen ayen yexdem merra ugellid deg Bulus, deg wayen daɣen i ibeccer Bulus lxir, timdinin nniḍen anda ula yiwen ur issawaḍ ar dinna, d netta i d amenzu i yessawḍen lexbar n lxir. Ur d-yenni ara annect-agi-nni i wakken ad d-izux d acu i yexdem. Meɛna, yeḥmed Ṛebbi, icekkeṛ-it. Xaṭerc imi aytmaten d taytmatin n Ṛuma ur t-ssinen ara, ilaq ad asen-yini menhu i d netta. Daɣen nekni, ay aytmaten, ur ilaq ara kan akka ad neqbel yiwen deg txerrubt, win ur nessin ara. Xaṭerc, akken i d-yers dagini, tamenzut, yenna-yasen-d menhu i d netta, di tmezwara akk n tebrat-agini, u tis snat, yenna-yasen-d lxedma-nni-ines, d acu i yexdem deg temdinin nniḍen, deg tmura nniḍen, u tis tlata daɣen, yenna-yasen atan ad awiɣ tikciwin n waytmaten yellan deg kra n temdinin, akka am la Grèce, yenna-yas ad ruḥeɣ ar tmurt n Isṛayil, ar tmurt n Lquds, i wakken ad asen-yawi kra i d d-fkan waytmaten d taytmatin deg txerrubin nniḍen. Deg wayagi-nni, yehder-d daɣen ɣef lemḥibba n waytmaten i yebɣan ad refden widak nniḍen. Yenna-k, ma yella kunwi tesfaydim deg tikciwin n ṛṛuḥ, ilaq daɣ kunwi ad tjeɛlem widak nniḍen ad sfaydin deg tikciwin n lxebz, deg tikciwin n leḥwayeǧ yellan n dagi n lqaɛa. U yehder-d daɣen, xaṭerc yeẓra belli Sidna Ɛisa s ṛṛuḥ-ines ibeggen-as-d i Bulus belli aṭas n leɛbad ur nxeddem ara s nniya, ur nxeddem ara s wul-nsen deg ugellid. Leɛbad-agi ttruḥun deg txerrubt ar txerrubt, ttruḥun deg legliz ar tayeḍnin, ttarran iman-nsen d wid yesɣarayen awal n Ṛebbi, ladɣa nutni mačči d asɣaray i sɣarayen, mačči d asdakal i sdakalen, ttawin-d ccwal deg txerrubin. Ayagi, imi yella deg lweqt-nni n Bulus, ɛeddan 2000 n sna-yagini, ass-agini llan daɣen wid yesɛan akka tikli-yagini, ttruḥun deg txerrubt ar txerrubt. U yenna-d dagi deg wawal-is, ad ken-nenhu ay aytmaten. Ḥadret, ḥadret iman-nwen f widak-nni i ixeddmen ccwal. Ay aytmaten, aṭas daɣen i neẓra nekni, neẓra-ten wid ur d-nettawi ara tadukli deg txerrubt i d-ittawin d ccwal deg txerrubt. Yenna-d belli leɛbad-agini ur xdimen ara Ṛebbi, ur xdimen ara taxerrubt-is. Ur ɛbiden ara Ṛebbi, ur xeddmen ara taxerrubt akken i d-yenna Ṛebbi. D leɛbad ttruḥun ar wid ixuṣṣen deg cwiṭ n tmusni, ttruḥun ar wid yettxuṣṣun cwiṭ deg tezmert n ṛṛuḥ, ttawin-ten-id i wakken ad xedmen d ipartiyen, neɣ i wakken ad ten-sbeɛden f txerrubt. Ay aytmaten, a taytmatin, Bulus dagini deg wawal-is yenna-d ad ken-nhuɣ, ḥadret, ḥadret, ur ttḥessiset ara i wid ibeṭṭun taxerrubt, ur ttḥessiset ara i wid iheddren ccer. Ma yella tesliḍ-as i gma-k neɣ weltma-k thedder-ay-d ccer f gma-k nniḍen, f weltma-k nniḍen, ini-as susem, ur d-hedder ara, xaṭer annect-nni, ma theddreḍ s yir lehdur ɣef win nniḍen, tettelliḍ-as tawwurt i cciṭan. Tettaǧǧaḍ cciṭan ad d-ikcem ar daxel, u cciṭan imi ara d-ikcem ar wul-ik, d beṭṭu ara yebḍu. A gma, a weltma, ḥader iman-ik, ḥader iman-im f wid ibeṭṭun. F win ibeṭṭun i d-ittawin ccwal deg txerrubt. Yenna-d daɣen Bulus dagini, yenna-d ẓẓalet fell-i. Yenna-k ẓẓalet fell-i i wakken lxedma daɣen ugellid, abeccer n lxir, ad t-issiweḍ s tezmert ugellid. I wakken uguren i d-ittmagar, d iguren ad ten-iɣleb. Ẓẓalet daɣen ay agellid, ay aytmaten, a taytmatin, ẓẓalet ar ugellid. Ẓẓalet fell-i, ẓẓalet f widak nniḍen i d awen-d-ittawiḍen awal. Ẓẓalet f aytmaten, taytmatin deg txerrubt, yesɛan lmes'uliya deg txerrubt, yesɛan la responsabilité. Ẓẓalet fell-asen i wakken Ṛebbi ad ten-isseǧhed. Ur heddret ara gar-awen s ccer. Ur heddret ara s ccer gar-aneɣ i wakken ad nesseɣli gma-tneɣ neɣ weltma-tneɣ. Ilaq-aɣ s ṛṛuḥ zeddigen, s tidet, s ṣṣfa, s nneɛma n Ṛebbi, ad nexdem i lebni n txerrubt ugellid. Ṛebbi ad ibarek deg-wen. Ṛebbi i yesɛan nneɛma-nni-ines tameqqrant, i tt-id-ifkan deg mmi-s n Sidna Ɛisa, Yasuɛ Lmasiḥ. D netta i d aɣ-izemren ass-agini ad ixdem lxedma tajdiṭ. Ad ibarek Ṛebbi deg-k, a gma, ad ibarek Ṛebbi deg-m, a weltma, ad ibarek Ṛebbi deg-k, a keččini i d-iṭṭalayen, kemmini i d-iṭṭalayen ar lbernameǧ-agi. Ad ibarek Ṛebbi deg-wen akken ma tellam. Nessaram ad nemyiger tikkelt nniḍen deg lbernameǧ nniḍen. Ass-agini d lbernameǧ aneggaru deg tebrat-agini, lameɛna neḍmeɛ deg Ṛebbi ad aɣ-d-yefk talwit i wakken ad nexdem lbernameǧ nniḍen deg ara nḥess i wawal ugellid. Ad tettwabarkem, ad tettwabarkem Sidi Ṛebbi. Ad ibarek deg-wen Sidi Ṛebbi Lmasiḥ. Ay aytmaten, a taytmatin, ssimɣret lehna deg wulawen-nwen. Ad timɣur lehna deg wulawen-nwen. Tzemrem ad ɣ-d-tarum i wakken iseqsiyen-nwen ad nṭil amek ara ten-id-nwajeb, i wakken ad d-nerr s wawal i yiseqsiyen-nwen. Ɣef yisem n Sidna Ɛisa, ǧǧiɣ-awen-d lbaraka. Ad tili d yid-wen, ad tili d terwiḥt-nwen. Deg isem-is. Amin.